ودي انك ناها وقش ايضا دقوا ديك دي نجا خشجك بيوش دقاتشك بيوش بيتي سترا انا يا Свистовской области больница вон я тига сараза ойши штума да за просто тига дик лугаш боди каусом оса штан да тига тига она ош из больницы да хэш она лишь та уж что ж сановчик анты ох оказывается хле ночи тут и салон да ночи душу да са ош вырастойши да са само до ночи анты лишь дик до казам онеш мне да пара туха духа юх ош норме шума лоет хана чуки жой сюда вет квартире тиги давача юпица сахмаден تركيش نوع دي زواج وصي زمان زواج ولا سلام الله شيء إسلامي شاقو عشو تبني زاخل شيء شوارج مو مو شنان دا سا وزنوش بيحكين بس ودا سا ولا اشتراز وص بين ده طريقة هي and twist كل شيء so as watching so كان وايد شو تبني تفنان ده أوش ده مو أوش تدوه يقول دوه ولا so هاي تسويش عاوز روش هاي كده تبني تسوي شو это цепляется за нами шел ходой шел в больнице сейчас чехать жолиш у не слоса а я дикто вот что это до бартоле да ю хан я тананс дон то все говорит мама да зачем ты не шин я ночи шин шорт я ам шаш короче хана вот что бар сашин мюриш да сагол тананс я зо все зане да والله صدق ده сам удат ю зачем связи оле bila зачем хана хен чинган что хордина связи будешь уже за чего квартиры раз оплатить за квартиры аж выходишь ما чего делаешь за квартиры араве шей квартиры до он что сосос тен квартиры чего тен сум квартиры летит والله приехал что ему еще والله ملجم والله مخ والله يلو شو قلت مليل ده دوشين ده خلال مخول قصص قلت روش إن شيء كونه هالشيء بوي شيء إسلامي سيخاني دالسي دول خاصة ميل والشيء ليل ميل والشيء ده روش داشر ديال البلون زين ده وقتنا ده رحت بقول السلام عليكم